zingsang pan khat vei muak leuleu ung ei. Ina tukal a i kikup leuleu dinga kong tel uh thu pen culture kici ngeina vai tawh kisai ina, hih ngeina vai tawh kisai ina, nam nih ina kikum khawm nuam hang. Nam a masa pen a bang hiam cih leh a kimu thei ngeina le a nihna pen bang hi ding hiam cih leh a kimu thei lo ngeina cih nam nih in khen ina kikum nuam hang. In bang hang hiam cih leh ngeina cih a i gen ciang ina, i thupitsak pawlkhat om ina, i ngaihsut khak loh pawlkhat na om gige hi. Ina tu ciangciang hi leh ngeina i cih ciang ina a kimu theite thupi kisa ina, a kimu thei lote pen ngeina in kingaihsun kha lo ahih man ina tuni a kong tel uh hi. Ina a kimu thei ngeina i cih ciang ina bangte hi ding hiam cih leh i laite, i puansilhte hong om ding hi. Tua khit ciang ina hih Khuado pawi cihte pawl, tua khit ciang ina sialsawm lawm an nek cihte pawl pen zong pen a kimu thei i ngeina lakah kihel ding hi. Tua khit ciang i an nek, i gatam nek, i vaimim cim nek, i vaimim huan dan a kipan, i lo khawh dan a kipan nangawn pen a kimu thei ngeina lakah na kihel hi. Gentehna ina, i vaimim huan dan, i gatam tawh vaimim huan dan, tangcim i huan dan, buhcim i huan dan pen minam dangte i huan dan tawh kibang lo i man ina hih pen a kimu thei a tuam a i neih ngeinate pawl hi ina, tua khit ciang ina i Zo tual puante, i Zo dialte, i puan dumte, puan laisante, i lamte, i khuangte a kipan, i temte a kipan, tua teng khempeuh zong pen a kimu thei lo, a kimu thei ngeina sungah ang kihel ding hi. Tua khit ciang ina a kimu thei lo ngeina lakah bang khawng kihel ding hiam cih leh hih innkuan sung ki-uk zia, tua khit ciang i sum zon zia, tua khit ciang pilna i zon zia tampi tak na kihel ding hi. Hih a kimu thei lo ngeina pen a kimu thei sang ina nasa tak ina minam khat a ding ina thupi zaw le thuk mahmah le tua khit ciang a zai mahmah na hi gige hi. Ina tua khit dena i cih mah bang ina sum zon ciang ahi zong ina, ei pen khat peuhpeuh i kidem ciang ina a hoihna lama kidem hi hiam, a hoih lo a kidem hi hiam, ahih kei leh hazatna lungsim tawh kidem hi hiam cih dante pawl, tua pen minam khat i ngeina na hi, ngeina in na kiciamteh citciat hi. Ina, sang khawngah i neu lai khawngah sang khawngah khatna nihna ngahte ahih kei leh tua dan i dem nopna lungsim pen a hoih lamah enna lungsim tawh a dem nuam hiam, ahih kei leh hazatna lungsim tawh a dem nuam hiam, i vengpa a hauh pen hazatna lungsim tawh a en hiam, ahih kei leh enna lungsim tawh a en hiam cih dante pawl pen minam khat i a kimu thei lo ngeina na hi citciat hi. Tua khit ciang ina bang nam lai hiam cih leh a thupi penpen a haksatna khat peuhpeuh i tuah ciang, gal khat peuhpeuh i tuah ciang ei pen a taikhiate hiam, ahih kei leh a mai phut teitei a, i mailam mahmah suan a a phut teltalte hiam cih pen a kimu thei lo ngeina lakah nasia takin a na zungkhak mahmah khat na hi citciat hi. Bang hang hiam cih leh a zenzen ina nidang a i pu i pate na gal khat peuhpeuh a tuah uh ciang gal tawh kimu nuam lo, gal le sa deih lo ahih man ina gal tawh kigamlatna a tai uh ahi a leh tua a tu a ta khang a ten zong thu khat peuhpeuh i ngaihsut ciang, haksatna khat peuhpeuh a om ciang ina, bangci dia hih haksatna pen nak ngaihsut se lo ina a baihna lamah kihem ziauziau zong hi thei hi. Hih dan ngaihsutnate pawl pen ngeina khat sungah a thuklut mahmahte hi ina, tua khit ciang ina khensatna khat peuhpeuh i khensat ciang ina, khat bekin khensat ina a dangte na a pumzuih i hiam, ahih kei leh kilawm kituak a kikum khawm liailiai a thu a khensat namte i hiam cih a kipan a vek khempeuh na hih sungah na kihel hi. Tua khit ciang ina tena hi cih hi bang ciang dongah na ngaihsun hiam cih leh mipilte na minam khat i ngaihsutna ngeina pen ganhingte tung nangawn ah, ganhingte nangawn tawh netkak uh hi. Hih ganhingte pen nek ding bek a khawi uh hiam, ahih kei leh a lawm ding a khawi uh hiam, ahih kei leh naseppi ding a khawi uh hiam, amau a ding a phattuamna om ding a khawi uh hiam cih nangawn pen ngeina lakah na hel uh hi. Cihnopna hih ganhingte pen a it thei namte hiam, ahih kei leh bangci dia a simmawh bawlte hiam cih nangawn dongah pen a kimu thei lo ngeinate pen thuk takin ah na kigen hi. A tawpna kang gen beh nop khat ah bang om hiam cih leh hih political culture ci-in ah Kawlte na naingan yi dali ci-in ah, tua khit ciangin ah social culture ci-in ah lumu yi dali ci-in ah nam nih in na khen uh hi. Tua khit hih sungah bang om hiam cih leh gamvai khawng i ngaihsut ciangin ah en baih awl takin ngaihsun hiam, ahih kei leh hih pen kimawk ngah lo ahih manin ah phut taltal ding, ahih kei leh phut teltal ding, ahih kei leh hanciam taka lak dinga ngaihsun i hiam? Ahih kei leh hih gentehna in ah den a i cih dan a khantohna cih khawng pen amah le amah hong pai dinga ngaihsun i hiam? Ei i va lak dinga ngaihsun i hiam cihte pawl zong pen hih ngeina khat thu ngaihsutna zia sung khat ah na kihel hi gige hi. In ah a tawpna khat vei kai kik leng ngeina i cihna lakah a kimu thei le a kimu thei lo ngeina nam nih na om in ah, tu laitakah thupi i sak pen a kimu thei ngeinate hi in ah, i ngaihsut khak loh, thuk taka i ngaihsut khak loh pen a kimu thei lo ngeinate ahih manin ah, mailamah i khangcing semsem nading le minampi i suah semsem nading in ah a kisam penpen pen in ah bang hiam cih leh a kimu thei lo ngeinate thupi i sak a, i sang a khangto zaw dingah i bawl theihna in ah a kimu thei ngeinate tungah i sang in ah kepcing theih zawhna, hih zawhna hong guan ding hi cih, ngaihsutna deihna tawh.